بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ho continuer harumwa ye darasa yapvira, na ngarionesao kadhalika weshelezeza darasa zahusu tarbiyatul abna, nde malezi yaho wana, nde malezi yahe mashababi, nde malezi yaho wanawashe. Rionesa harumwa ye darasa yapvira ukaya owababa no wadzadze ngwaona masuliya ndziro hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nde masuliya yahusu owana, ika wandru wawavuriza wawarantsi, wadungu omwendo wa shetwani, yapvo madhwamana ngwao harumwa hatwari ilo ndziro. Hizo rikari randisonesa mbapvi ye hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ikao harambiya ukaya: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyontsi piya nyi madhwamana, nyi watrundi, ne haina mndru ngudjo uzisiwa idhwamana yahahe no utrundi wahahe. Wala shaka otrundi na ila amana mwanadamu yehantsiziwa, ne dhwamana yehantsiziwa, izo ngizo na tafauti baina ya mndru na mndru. Ye amana ya mbaba na mdzadze harumwa wana, iyo ketsi hama amana na dhwamana ya mndru mradjina. Hizo mongoni mwa ze ndrongoo yo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazonesa harumwa ye hadithi, ukaya rionesa ukana haonesa ukaya: الرجل راع ومسؤول عن رعيته. Haonesa ukaya mndru mme ho dahoni ye mtrundi ye dhwamana, ngudjo uzisiwa no utrundi ula ne amana ila ne dhwamana ila. Basi kadhalika Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harudi haonesa ukaya: والمرأة راعية ومسؤولة عن رعيتها. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harudi haonesa ukana hama nde heli ikao ye mndru mme ngena dhwamana yaho wana hahe ne mndru mshe wahahe, yadjo huzisiwao maudu ntsu ya kiyama, kadhalika ye mndru mshe pvahe ngena amana, ngena utrundi, ngena dhwamana harumwa le daho lahahe na ndo wana hahe. Ye nde ulo no wana odahoni yawalelao, ngudjo uzisiwe maana wana watso dashiyoni. Ngudjo uzisiwa wo mwendo waho wana, ye namna wakauroha, ne namna wakahudja. Ukaya leo, مع الأسف الشديد, leo baadhwi ya madhwamana, Mngu nawasamihi, ngwasaidiyao ye malezi mayi. Apvasa inu, mwana horoho harumwa ye mahamili yahahe, ngunikwa telefoni. Neze telefoni zinu zinde zaka sababu ye malezi yawaswili ye daraja ikao ndo rionao, rishiyao harumwa ze twabiya mbi. Ngiyo hama pvanu ye telefoni inu ye mwana honikiwayo, zimo ngoni mwa ze nguzo zaho silamu. Baadhwi ya wandru ngwawo namna iyo. Lazimu ye mwana yake na telefoni. Khaswatan ndo wanawashe ngapvo hatwari nkuu harumwa ze telefoni zinu. Hukaya baadhwi yahao, ze mbiyo walo nizo za kinafiki, ngwarumiyao wendji, nde silaha ya Iblis. Ngwarumiyao shombo sha shetwani, harumwa unafiki walo nuwo, na nde ze telefoni zinu. Halafu eziho zao leo, ngapvo watrundi na madhwamana, ngwashitakilwao wana hao, kabla ngwaodjau, ngwaodjau, sha ngwawahaniyao. Ngwawahaniyao hata ngwambo izo ndrabo kwadja hana telefoni. Nao ngwadjuwa ukaya ngwaona mipvatso, ngwaona telefoni, wende yao ze mbi zao ne ze twabiya mbi zahao. Ngwadjihadao kari kwatsina telefoni. Yapvo baadhwi ya madhwamana, wandru hama nda wao, wao ngwasaidiyao ye malezi mayi. Na iyo hatwari hukaya, ngwadjo uremwa hasibabu ndeze ndrongoo zila. Yenge Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana, djuwa bo mdrumshe ulo dahoni ukaya ngawe na amana yaho wana haho. Ngawe na utundzi waho wana haho, khaswatan ndo wanawashe. Ngodjo uzisiwao pvosoni mwa Allahu tabaraka wa taala. Ze sachet wazibaliyao, kao ngodjo ukaya kwatsufanya hazi, kwatsina ndrwaume, ngodjo uzisiwa ze sachet izo bo dhwamana, bo mdzadze, uonao wana haho wazibaliyao wedja yapvo, ne mapesa wayadabwanyao, watrao ze crédit, wamtrinao ni ze crédit, ngamdjo huzisiwa ye amana iyo, nasalullaha salamata wal afiya. Ne ze mali izo, o wana hanyu wanawashe khaswatan, wayarumiyao, mtso wauzisa, ze mali izo usoni mwanyu haramu. Uka kwadjalolwa, kwatsina dhwamana, kwatsina ndrwaume, wala kwatsufanya hazi. Yau wayo ndo daho. Ngiladhimu ze ndrongoo izo zitundwa. Sha eka kazidjatundwa, yapvo ngapvo mwiso mwi watukufu. Watukufu, wandru wapvira, wandru wakahenda mbiyo he malezi yaho wana. Wandru wakautunda he malezi yaho wana hakuyu. Bali baadhwi yahao wakati mdru yafao, e hamu yahahe yontsi piya ndo wana. Ngwadjo kaukandro hindri. Hunu apvasa, mdru ngulao duniani, mdru nge harumwa Kongo. Eba la ngudjo karenga shunga nda shipvi, ola ngudjo karenga gari nda lipvi, ola ngudjo karenga rali ngapvi, harumwa ze mali zilo banki. Nasalullaha salamata wal afiya. Nasalullaha salamata wal afiya. Mdru katsina hamu yo kauwa na ngwadjo kauyenshi wandru hindrini. Ngwadjo kaukana malezi, ngwadjo kaukana dini, ngwadjo kauka wandru wema. Sha ngapvo wandru ikao, e hamu yahao, ndeze mali warantsi. Fulani ngodjo renga kadha, fulani ngodjo renga. Izo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hasahanyisa. Izo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hasahazanyisa. Zirentsi utsikena haja nizo hafiliha na waswiya wahusu e malezi yaho wana haho. Narende rangaliye wandru wapvire wakaje, harumwa ndrongoo hama nda zinu. Allahu tabaraka wa taala ngurambiyo ukaya, أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala nguziso e Mayahudi. Ukaya mka mazahidi, wambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, e mka mazahidi. O wakati ikao ye ajali ne mauti ihudhuriya Mtrume Yaquba alayhi salam. Narishiye watukufu izo yahamba. Ehamba tsi hantsi magari tsayo yapvo. Tsi hantsi mapesa tsayo yapvo. Na pvo djo mkinisho ka hakana mapesa akauya rantsi. Ezo ndeza muhafilisha. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Subhanallah. Ndeza muhafilisha. Izo ndeza muhafilisha wakati ikao ngulao duniani, ngutowa waswiya waho wana, hawapara we hantsi, ما تعبدون من بعدي. Ye ngamdjo kahabudiya hindri? Ye ngamdjo kauyenshi namnadje? Ngamdjo kaukana malezi? Ngamdjo kaukana imani na usilamu? Au ngamdjo kaukana ndo hindri? ما تعبدون من بعدي. Lidhalika wamdjibu djawabu lo ukana yake makini. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا. Wamwambiyo kaka makini ba ngaridjo habudiya Allahu tabaraka wa taala. Karina uka harumwa twabiya mbi, wala karina uka harumwa msadjadja. Wala karina udunga ye ndziya ya shetwani na Iblisi. Wakadhalika Mtrume Ibrahima alayhi salam. Allahu tabaraka wa taala haonesa uka mongoni mwa ze dua yaziombeya Allahu tabaraka wa taala, hamba uka واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Haomba dua Mwenyezi Mungu yampvwene shari, no ukaya yaabudiye maswinamu, yaredjeyi harumwa shirki na ujahiliya, ndaye no wana. Hatiyo wana pvo hari harumwa ye dua. Leo ngoisho wandru, mndru ngwendo Makka nge harumwa ye Alkaaba, nguomba dua, katsina haja ya ndrongoo zahusu akhira hata, harumwa ye dua ile. Mwenyezi Mungu naripvwene shari. Katsina hata haja harumwa ze dua zahahe harumwa ye Alkaaba, fi Masjidil Haram. Katsutiya ndrongoo zahusu ye dini yahahe, no wana hahe, ne akhira yahahe. Abadan. Opvo Mnyezi Mungu amnike dunia, yamnike mali. نسأل الله السلامة والعافية. Mba pvanu hama nda yapvo. Yapvo pvanu pvoka ye dua ya mwando, nde dini ya mwanadamu. Nde dini ya mwanadamu. Nde tarbiya yaho wana mndru yaombe Allahu tabaraka wa taala yawafikishe mndru harumwa ndrongoo hama ndizo. Sha ye dua ya mwando, ne zahafilisha baadhwi ya wandru, mndru ngombeleo sha nde dunia ba. Basi tsiono kisa. نسأل الله السلامة والعافية. Ya mdru ikao, hakahomba dua Mnyezi Mungu yamnike dunia, mali, kadha kadha. Basi pvaka mndru pvala hamnaswihi hamwambiya ukaya udawe. Ngawe Maka, oba Mnyezi Mungu yonike ndrongoo zahusu akhira na thabati harumwa ye dini, aba ntsuzitsaha. Katsuzitsaha. نسأل الله السلامة والعافية. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala haonesa uka ndrini, harumwa wanadamu wao wadjo harumwa ze hedji zahao. فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Ngapvo baadhwi za wandru ikao we hamu yahao ndrongoo za dunia bahi. Hamba wandru wao harumwa ye akhira kwatsina zilipvwa, katsi zilipvwa zi. Basi. Ukao kwatsutsaha usilamu, kwatsutsaha dini, kwatsutsaha akhira, kwatsina haja na ndrongoo hama ndizo. ومنهم, ngapvo wandru wadjine ikao ngwambao ukaya, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rinike ndjema hunu duniani, na akhira tsena urinike ndjema, uripvwene shari sha moro wa jahannam. Mnyezi Mungu hamba ukaya, أولئك لهم نصيب مما كسبوا. Wanu ndo uka ngwadjo hundra zilipvwa zema maudu ntsihu ya kiyama. Nge Mtrume Ibrahim alayhi salam, nguombo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yamthibitishe harumwa ye dini, yamwafikishe, yampvwene shari sho abudiya maswinamu, ndaye no wana wahahe. Ndaye no wana. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ndi hamu wakaniyo ndo wana. Luqman, ikao ngapvo khilafu baina ho wanazioni ye mtrume au ye mndru swalih. والله أعلم. Allahu tabaraka wa taala haonesa waswiya. Ikao hakantsi ngusomeso wana no waswiya. No onese tarbiya ya kweli ya ladhimu wayenshi. وإذ قال لقمان لابنه. Yaani esheleya. Esheleya bo mwanadamu waswiya wa Luqman alayhi salam, wakati ikao. إذ قال لابنه, hambiya mwanahe ukaya, يا بني لا تشرك بالله. Ngaliyo waswiya. لا تشرك بالله. Utsienshi duniani hukaya mndru mushriki. Zihaja zahaho ne ziibada zaho zontsi piya Allahu tabaraka wa taala. Mariziki ngoyatsaho na Allahu tabaraka wa taala, hukaya harambiya ukaya, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Utawakaliye ngotawakaliyo Allahu tabaraka wa taala. Ngombo dua ngombo Allahu tabaraka wa taala. Ngotsaha msaada harumwa ze ndrongoo ikao yeka zishindi tsotsi Allahu tabaraka wa taala, ngozitsaho na Allahu tabaraka wa taala. Khauf, ngoro Allahu tabaraka wa taala sha kutsuro wanadamu. Zihaja zahaho zontsi piya, ne ze ndrongoo zahaho zontsi piya, Allahu tabaraka wa taala. Wende tauhid. Wo ndo waswiya wa mwando yamwambiya. Kadjadjuwa yamwambiya ukana ndo djitahidi we kana dunia. Kana djitahidi ukena mapesa mendji. Sha hamuswiya, o waswiya wa khairi na nde tauhidi ya Allahu tabaraka wa taala. لا تشرك بالله. Utsishirikize Allahu tabaraka wa taala na mba hindru. إن الشرك لظلم عظيم. Hukaya shirki, yo dhulmu nkuu kabisa kabisa, hukaya shirki, ndo ukana hwe hantsi ibada, omba pvanu ikao kedja stahiki. Kahudja harumwa kaburi hamba ya Jelan, ya Maarufu, ya fulan, yapvo hwe hantsi ibada, harumwa pvahanu ikao kapvadja stahiki. Yapvo yo dhulmu, والعياذ بالله. Mwengoni mwa ze waswiya Luqman alayhi salam yawambiyao e mwana, يا بني أقم الصلاة. Imise swala. Apvasa inu mashababi wendji, ngwakao mipirani, wakao harumwa ze ntsabuho zahao, na wo ngweshiyao حي على الصلاة، حي على الفلاح, na ngo mipirani hao, ngwatsabuhao. أقم الصلاة, imise swala, وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Mwengoni mwa ze waswiya yamwambiya zidjo humfayi harumwa e dini yahe, Hunu duniani na akhira ndo ukaya nge ladhimu yemise swala, yarudi ya amrishe ndjema, yarudi ya haraze mbi. Ya amrishe ndjema ya haraze mbi. Ukaya nge hayimisa swala. Be shi hadja ne tauhid. Sha katsu amrisha ndjema ya haraza mbi na ye mdru ikao ngudjo shinda ya amrishe ya haraze, apvo yetsi mdru mwema. Hukao ha amini nusu, ha kufuru nusu. Ho amrisha ndjema no haraza mbi, mwanadamu yeka ka mwanadamu mwema hata yandjiye harumwa ndrongoo hama ndiyo. Eka ye mongoni mwa wandru wastahiki ze ndrongoo izo. Ngandzo ya amrishe ndjema ya haraze mbi. Hende hata hamweshelezi ze adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni le bala hahe. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. Apvasa ngumoneso ze kudura za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ne ilmu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukaya kana zimshindao, yekana za mbwandaya Tabaraka wa Taala. Ukana nguwambiyo ukana hewe, utsifanye bêtise. Ba Allahu Tabaraka wa Taala yetsi mwandzani waho. Ni adhabu yahahe. Kuna ushinda witawe wala kuna ushinda wibwandaye. Enge hurende hamna ntruda wa ntsuzi. Ngawe ho mbinguni, au ngawe harumwa ye ardhwi. Au mba ndrongoo mbi udjo kahifanya ilinganao na ntruda ngiyo mbinguni au harumwa ye ardhwi, Allahu Tabaraka wa Taala ngudjo dja niyo Subhanahu wa Taala. Ze ndrongoo mbi izo udjo uzifanya ngodjo ziona. Ze ndrongoo izo ngodjo lipvwazo. Yapvo tsifanye bêtise harumwa ndrongoo hama ndizo. Ngena mwone bo watukufu, enamna wanadamu ikao wapviri, ye mitrume, no wanadamu wawadunga, enamna ikao waka wahafiliha ne tarbiya yaho wana. Isho nde sha wahafilisha hakuu. Ngapvo wandru ikao, mdru yedjo dahoni kadjone mwana, haka upandru mende nde yatsaho. Nde yatsaho mba pvanu aliyo, ehe nde daho. Iyo nde mana ikao, holiho suala hama nda linu. Ikao linu suala djitukufu kabisa kabisa. Harumwa ye mwanadamu ikao halitekeleza he namna ya ladhimu, Mtrume swallallahu alaihi wasallam nguriraghibiisho. Rihafilihe ne malezi yaho wana. Ili waenshi harumwa mwenshi wa kiislamu na imani na tarbiya na akhlaq. Engu rambiyo kendi. Hamba إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Hamba eka mwanadamu islamu hasa hafu, basi pvala zila amali yaka udofanya duniani, pvala bahisa ziziya. Usa hufu yapvo bahi kutsuandzishiwa mba ndrongoo. Ze ndjema wakanizo waka udofanya yapvo bahi. Usozi wa kutsuandzishiwa. Basi Mtrume swallallahu alaihi wasallam honesa ukaya, hamba badi ndrongoo ndraru. Mwongoni mwa ze ndrongoo ndraru izo hamba ukaya, وولد صالح يدعو له. Mwana mwema. Yo ndrongoo nkuu katika o mwanadamu hazaa mwana, e mwana uwo ngwendo mwendo wa usilamu ne imani. Basi ko wamzaya wafu, ngwawaswiliwao ne ze ndjema zahe mwana hahe yadjo uzifanya duniani. Hukaya Mtrume swallallahu alaihi wasallam uronesa ukana, وولد صالح, mwana mwema, يدعو له, ngudjo kamwombeya dua. Ehe, emdru ikao halalamisho wana, hawavuriza, hawarantsi. Ewo mwiso wahe ndika hafu. Ngudjo ona laana zaho wana. Oko wana hahe tsi ndo wadjo paro mwesheleya bahi wadjo ambe bo Mwenyezi Mungu, رب اغفر لي ولوالدي. Otsi ndedjo kauzamba, mwana ikao haka mwana wa twabiya mbi na malezi mainu, no mvinyo, no dunga mabandi, katsina haja nizo. Bali mwana hama nduwo lazimu yalaani mbaba hahe na mdzadze hahe hunu duniani randzi, نسأل الله السلامة والعافية. Lazimu yawalaani. Bali ngedjo wasuli daraja uka hata ye mwana, udjo pva mdzadze hahe shehitswa, mbaba hahe shehitswa. Ngazidjiriyo. Ingi yapvo Mtrume swallallahu alaihi wasallam nguriraghibisho ukaya, mwongoni mwa ze ndrongoo ndjema udjo kauzihundra ho kaburini haho bo mwanadamu islamu. Bali mwongoni mwa ze ndjema udjo kauzona maudu ntsihu ya kiyama. Nando ukaya ngodjo parisiwa ne ze ndjema ne ze dua zaho wana haho wema wawarantsi duniani. Bali Mtrume swallallahu alaihi wasallam haraghibisha kadhalik. Haonesa ukana, ye mwanadamu ikao ngena mwana mwema hunu duniani, yahifadhwi ye Qur'ani, tsi ndo tsoka hahifadhwi. Ukana hunu ngapvo wandru welewa ukaya rika pvala usohifadhwi pvala bahi. Ngedi hali yapvo hata Mayahudi ne Manaswara. Wadjo ritrenda wandje mbepvoni. Wakana ziyo izo wazihifadhwi wakauzidjuwa ndro, endrongoo tsi nda iyo sho tsi shitsahwao. Shitsahwao ndo kauhifadhwi, usome welewe urumiye. Sha kauhifadhwi kutsurumiya, apvo ngodjo ndja mroni hasibabu liyo. Ngapvo wandru warengo Qur'ani wafanya kari pvala ila hirizi pvala bahi. Ngeniyo pvala bahi, ya mwanadamu mwema. Tsi le hali. Ngandzao uirumiye randzi no udjuwa hundre faida yahayo. Ukaya Mtrume swallallahu alayhi wasallam harumwa hadithi ya sahiha hamba ukaya, hamba فالقرآن حجة لك أو عليك. Ye Qur'ani ngedjo uka sababu wende mbepvoni, uhundrane ne zirahma za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ne maghfira yahahe tabaraka wa taala, au ike sababu ndjiye mroni. Mndru na Qur'ani ngudjo uka mdja mroni, na ngudjo ndja mroni kaka djarumiya. Ye ilimu tabaraka wa taala ya unike kakudjarumiya, ngodjo trendwa bwe magoba mro wa jahannam. Yapvo shitsahwao tsi lo karuhifadhwi bahi. Nge Mtrume swallallahu alayhi wasallam horaghibisha ye masala yahusu ye tarbiya, hangaliyo wana wake harumwa tarbiya ndjema, na akhlaqi, na mwendo mwema wahe imani no usilamu, ngurambio ka maudu tswakia me mwana ikao. Ye dhwamana ulo na mwana, yahifadhwi Qur'ani hunu duniani, yaendelea no mwendo wahe Qur'ani ne imani no usilamu, ngudjo pvaziwa taji harumwa she shitswa shahahe maudu tswa kiyama. Izo zontsi piya Mtrume swallallahu alayhi wasallama hakauraghibisha emadhwamana no watrundi ili wangaliye wana sha watsi walalamishe. Watukufu wa Usilamu, akidisha le suala linu hakuu. Ukaya linu suala dziro, linu suala la hatwari ya mdru ikao halilalamisha halivuriza. Nyontsi piya ngammonao harumwa ze réseaux sociaux, ngamwishiyao harumwa ze réseaux sociaux, ngamwishiyao harumwa emidji, twabiya mbi ikao ngazipvenuhao hayina usiku, hayina usiku. Ze twabiya zo ngazidjao za habari ndrini? Ngazidjao hukana wandru walalamisha, wapuuzi le suala lahusu omtrundi waho wana. Mwana hata adjo hundre maha mili ngunikwa telefoni aya djende. Mwana ngulawo randzi dapvo tasi hata masihu katsuzisiwa ipvala alandapvi. Khaswatan ndo wanawashe, نسأل الله السلامة والعافية. Yapvo ka wanadamu ngwao harumwa hali hama ndizo, yo tsi ajabu hayina usiku mwishiye twabiya mbi zidjoka ulawa no wana. Yo tsi ndrongoo za ajabu. Iyo nde natija yaho ulalamisha no uvuriza le suala lahe tarbiya yaho wana. Mwana ikao ngamwishiyao uka ngwao harumwa ye ngao ya shetwani, kamtsina haja nao, kamtsuwatunda, kamtsuwozisa, sha bali mwanika telefoni, ngwahao no siya, kamtsutunda le beye ikao ndo walo ndawo nilo. Wala kamtsuwozisa epvanu mkanda hupvi. Wala kamtsuwatunda epva ngamningo mfanyadje. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hatahadharisha harambiya ukaya, يا أيها الذين آمنوا, nyi wandru mwaamini Allahu tabaraka wa taala, لا تتبعوا خطوات الشيطان. Mtsidunge ze ngao za shetwani. Basi mwengoni mwa ze ngao za shetwani, nde mabeya mayi yatsambala mo ndziyani. Baadhwi ya mashababi wadjulihani hawo ze twabiya zahawo. Baadhwi ya ndziya na mikontsi idjulihani hawo ze twabiya zahawo, nizo wambao, nizo warendao. Baadhwi ya mikontsi idjulihani hawo namna heze ndrongoo izo. Yo mwengoni mwa ze ngao za shetwani, Allahu tabaraka wa taala hazitahadharisha, لا تتبعوا. Mtsidunge ze ndziya za shetwani, ukaya mdru ikao hadungwe ndziya ya shetwani, فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Shetwani kana uamrisha ndjema, yetsu amrisha fahisha na munkar na twabiya mbi. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallama haonesa uka e mwanadamu ikao ye uyenshi, ye ukantsi nde mdru ikao ye huza marashi, yetsu djonuka marashi. Yetsu djonuka marashi hama ndola. Ama mdru ikao hakalantsi za mdru nuko nayi, au mdru yakalantsi za djosi, yetsu djonuka djosi hama ndaye. Apvo yo kahandza onese ndri, ikahandza onese ukana, ye mwanadamu yadungane na mwanadamu mwema, yetsu djoka mwanadamu mwema. E yadunga mwanadamu wa twabiya mbi, yetsu djoka mwanadamu wa twabiya mbi. Yenge yapvo ho mdru dunga mabeya na mikontsi ya wanadamu ikao, o wandru wa twabiya mbi. Yapvo ye mwanadamu hasaha ndziya harumwa ye ndziya ya shetwani. Allahu tabaraka wa taala ngurambia ukaya, o wandru wao kwana hu amrisha ndjema, sha ngwadjo hu amrisha munkari na fahisha, والعياذ بالله. Kwana uhambia ukaya pvanu ho mdru uswali zo ndrongoo muhimu. Kwana uhambia ukaya ho latsa wakati zo ndrongoo za hatwari. Zo tsi zo wadjo uhambia. Sha ngwadjo uhambia ukaya, leo narende hunu, leo narihe narisise, leo narife ndjau, hakadha. Za barindi, wala tsi wanadamu wa twabia ndjema. Yo nde mana ikao Usilamu uraghibisha mwanadamu yakende eno wanadamu wema daiman wa abadan. Yakende eno wanadamu wema. Uke kangende na wanadamu wema, lazimu pvahe mwanadamu wola ngudjo badiliha ze twabia zahe. Ya leo ya mauri. Ama eka ngende na wanadamu wa pewu, yapvo mwanadamu wo kadhalika, yetsodjoka mwanadamu wa pewu. Nge watukufu, khaswatan madhwamana wa malaho. Ye tarbiya ne malezi ze ndrongoo yo kazitsi nyangu. No mwiso wahe ze ndrongoo ikao ngamzishiyao hayina usiku. Ne ze twabia mbi zipvenuhao hayina usiku. Wo mwiso wahe ze ndrongoo izo, mwiso mwi watukufu. Mwiso mwi, wo mwiso wahe ze ndrongoo izo, mwiso mwi. Allahu tabaraka wa taala hatahadharisha, subhanahu wa taala. Ritsi waswili marhala yo ndo amba ukaya ze ndrongoo zinu zamba watukufu. Neke zapvira, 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 zitosho zike darasa na mawaidha watukufu. Tarbiya yaho wana watukufu, madhwamana wa malaho. Zila ndrongoo kazitsi nyangu. نسأل الله السلامة والعافية. أسأل الله تبارك وتعالى أن يهدينا سواء السبيل، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ونعوذ بالله تبارك وتعالى من موجبات غضبه وأليم عقابه، ونسأله السلامة والعافية.